Февраль һарада Ага тосхондо Базар Ринчиногой нэрэмжэтэ 63-дахи сүлөөтэ барилдаанай мүрысөөн үнгэрөө һэн гээд һануулая. Тэндэ Орос гүрэнэй, хүршэ Буряад Улас, Эрхүү можо болон Үбэр Байгалай хизаарай хани барисаа улам бэхэжүүлхэ хэлсээн баталагдаа. «Кубок единства» гэһэн сүлөөтэ барилдаагаар мүрысөө хэжэ, эгээл шанга бүхэшүүлээ хибэс дээрэ гаргажа, тамирай үргэн хэмжээнээр эмхидхэгдэһэн. Хэлэхэдэ, под эгидой ВАРК, это Всебурятская ассоциация развития культуры, Чимит Валерьевич Бальжинимаев, президент ВАРК, и Баир Баясхаланович Жамсуев, почётный президент Федерации спортивной борьбы, сенатор Российской Федерации, эндэ Кубок Цыреновтэ хөөрэлдөөд, иимэ шиидхэри абаад, мүнөө жэл Ага дээрэ эхилэе гэжэ хөөрэлдөөн байнабди. Мүнөө суббота уулзаад лэ, тон һайн хүбүүднай мүрысэхэл даа. Тиихэдэ найман мастера спорта международного класса, улас хоорондын мастернууд хуу хабаадаха, тон ехэ бэлэдхэл боложо байна. Тиигээд ехэ гоё юм болохол даа. Анха түрүүшын турнир Агын буряадай тойрог угтан абаха юм. Хүндэтэй айлшадые угтахаяа хабаадагшадта зохид байдал, буудал түхеэрхэ ажал эршэтэй ябуулагдана. Хамта дээрээ можо бүхэнһөө 30 гаран барилдаашад ерэхэ. Залуушуул, эрэшүүл болон тамирай ветеранууд гээд хубааржа тэмсэхэ юм. Булта хүсэ шадалаа гаргажа, нютагайнгаа нэрэ хүндыень үргэхэ гэжэ оролдохо. Тиимэһээ шанга тулалдаан болохо гээд хүлеэгдэнэ. Бүргэд тамирай ордон соо мүрысөөн үнгэрхэ. Бэеэрээ ерэжэ харагты гэжэ эмхидхэгшэд уряална. Арюна Цырендашиева, Дамдин Нинхавоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.